abangke amei kangni mate kehangpon nangkok alamthe abang lapulo. Non ilitum dak council pen hala reform keron aputhak alanglitum aphan ilitum kedamtang 21 March arni sitame ilitum choningri ponlo. Alangli Roland Killing akehai hala BJP along ameiphu aphan sitame nelitum memorandum alo pajirlo. Nelitum KATSSA ahin pen kehang ke lapulo, that tribal belts and block under Chapter 10 of Assam Land Revenue Regulation Law 1886 along ketok ateng pensi nelitum alangtum aphan points of demands abang nelitum chepaklangdunlo. Hala dak ketok ateng ke lapulo, non la keduk kelak dak a-Karbi mate inglong aso atum aphan akejoi pen patta ron nangji, akejoi pen patta pi nangji pulo. Lapen ke hala dak ketok ta do, la Govt Office mate Govt Gazette along an ke la land regulation aputhak ke alanglitum circulate nangji pu. Lapen ke kedamtang la inglong akhei kali atum aphan patta kepitang aputhak setame alanglitum aphan ingthan pi nangji pu setame nelitum choningri pon pado. Setame non abang ke lapu kalidet nang nangsi nelitum thekponlong. Pi apot ma athe ke non ke hala reform paron pusitame alangtum circulate lo polling station wise si kipi. Polling station wise pulote lake political damjui nang. Political jongsi damjui pulote hala dak polling station along ke ladak ke Karbi pupelo ba bang akhei pupelo kadokave setame dolo. As a general si non ke cheman damdetlo. Setame non itum Karbi Anglong arat atum kacherok tok nangji alamthe abang ke lapulo. Non imethang i-an van si itum chelonglelang pulote hala bang kaprek atum aphan ilitum kosonsi kethak pon thekpo. Lalo helo. Lasi laso aputhak ilitum kacherok tok kenangsot. Lasi council atum hadak choningri kangtung abang ke lalo, laso ahormu abang ke alanglitum revise chekuri nangji. Kali pulote mo iphrang aphan kevang siksak dak do tahai. Lake amei along itum KATSSA Hamphang Asong pen tongsekot lapen kachehang pen rat angno, Karbi Anglong arat aphan isi kapachini kangtung mate kacherok tok pen kachiriji aphan pura pini KATSSA Hamphang Asong pen itum si Lumbajong Constituency Committee lapen KATSSA Dak Assembly lapen Bokajan LA a-committee lapen Langpher a-committee LA atum pen banghini banghini bat bom lason hangsi tongsekot pen pini nanglitum angno labangso alamthe kepangdang pilo. Itum kedamtang aningkan lo. Damtang aningkan pen labangso longle phelang lapen trading license lapen money lender aputhak itum isi akemang dolo, ba council along itum memorandum pitang dolo. Lasi alangli mo head jong alangli kipu kejongdam lahelo. Party a-president pulo Roland Killing aphan kipi lake ha election, MP election aphrang. Kopi pusi alangliphan kipi pu memen rat atum chinidet tahai. Labangso kipi nangkok lo. MP election aphrangsi kipi pusi jongsi nangtum a-government, MP jongsi election nangtum haipudet kipu tangte je Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong arat aphan je longle patta keduk kelak inglong arlok kedo atum aphan lapen ekdom main abang ke je border kedo Karbi atum aphan edon pen epak akejoi pen council atum longle patta pinangji. Itum akemang pen atum hake pachini alo dolo. CM hei aphan sitame, council CM hei aphan tame itum kepanong dolo lapen party atum aphan sitame nelitum kepitang. Lasi halaso ahut je BJP, Karbi Anglong BJP kacharibom president hei abang chechaklo jongsi non ephong MP election tame netum BJP atumsi haidet le pu tangte je neli Karbi Anglong BJP a-president pen masi nisi nangchi-endun lo pu nangchingvaidun pemelo. Amatsi halaso alam chak abang ke je nelitum a-government le council dothuphit, MP ta haiphit le pu tangte je Karbi Anglong arat aphan nelitum la nanglitum akemang, ladak points of demand nanglitum je ke edon pen epak apatta ron nangji pu abang ke nelitum dengponphit pu pusi laso alam chak nangpidunlo. Amatsi non ta isi abang ke non hejong nini thom aphrang council pen isi pangdaklo je rat atum aphan, Karbi Anglong arat atum aphan non lako-an lone ako patta abang ako pithupo pu alam lo. Lasi patta kipiji rat atum aphan akejoi pen pipo pu alamthe alangtum kepangdak tame ilitum labangke ningthedunlo, chihokdunlo, chorolo. Edon pen epak atum aphan Karbi atum aphan patta pipo puta, nelitum chihokdunlo, ba chekroidunlo. Alangtum aphan choro nangji lapuson, jongsi alangtum klemponpo le putangte. Lapen alangtum tangka maha ta en longle, endet a-officer atum do le putangte nanglitum rat atum nangpachininon pu an tame, je secretary hai atum pen rat aphan isi kepachini mek dolo. Lasi alang laso ahin abang nelitum tame ning aklong pen dengdunlo. Voiphit setame ladak pini Karbi Anglong arat atum kachiroktok nangji nelitum lapu kali. Setame nelitum kethekdun long alam si rat apen isi kachiroktok kedun nangji abang, kachiri nangji abang ke lahelo. Nelitum pupe sorsar sorsi mandet nangnakleji, ta ahokpet alam pusi ningje nangkokji. Komane ning kedok a-party atum ke je laso organization atum party aphan nangkejong chokche pu na pu ke, kemesen akam tangdet pusi alangtum chimatha tahai. Sitame nelitum ketheklong abangke mo aphi aphan, mo aphi aphan hingno dakji bon pusi, nelitum kethekdamlong laso pusi rat atum chiroktok nangji lapen media korte atum setame monthi peme pen rat aphan pachitak nangji pu adim abangke jitu non labangso patta kipiji along akejoi keronji pu amen pen non V-form keronbom. V-form keronbom lake BJP konatma meeting MA lapen alangtum la constituency wise, MAC wise a-meeting kepedo alongsi meeting, BJP a-meeting alongsi V-form keronpo. Isi matha amte hengnone. Party atum jitu nelitum ta kopilo atum aphan hengno pu kipuji abangke. Nelitum akemang te je rat atum aphan nangtum BJP a-government vanglo tangte latum aphan je nanglitum a-government council aphan pusi council atum pen patta kejoi pinangji pu kipu ateng pulote nelitum ke dak sorsardun athai masi avelo je BJP atum akeklem ta. Isi pen langdamlote. Eta pini along nelitum kaningje nangkok, rat ahong klam along kaningje nangkok pi apot. Pulote government a-scheme amokha government officer atum dokok aphi abangke party arideng pen ke V-form ta ronredet nangji. Athe alangtum matha V-form keron le pi alam lo pu tahai. Pi alam lo mane ladak abangke party along jongsi MA mane alangtum PS alongsi ba polling station wise latum abangke V-form keparon pulo tangte hadak ke BJP meeting te BJP akekroi atumsi dunchot tahai mene mati nelitum kematha abangke. Pulote Karbi Anglong aphan nelitum akemang abangke party alam vanri. Party je BJP aphan kekroi atum akeduk ke la tame, BJP aphan kekroi Karbi chot aphan le je V-form rontu akejoi pen pule nelitum abangke kipu kali. Rat aphan kelang pachoman nangji je sorkar majok sorkar le vanglo. Tame non ketheklong abangke BJP a-meeting alongsi, meeting along tin alongsi, polling wise alongsi alangtum V-form keron pulote ladak ke Karbi atum de le president secretary polling wise kedo kali. Non keronbom ke lason mati polling wise pulo tangte ladak ke Bihari, Bengali kadokave ta do. Pulo tangte hala Bihari, Bengali, non tribal pulo, non tribal atum aphan ante ante apatta equally tong patta pi-etpo ma. Nelitum pu abangke labangso Karbi atum abang methang keduk kelak atum abangke je methang hem abhiti along, methang methang ahem abhiti along le an tame methang apatta ave ajoine si akejoi pen patta pi pachetangtu pusi kipu. Tame non abangke Karbi atum amen, Karbi Anglong Council pen patta piji pu amen along abangke non ke ladak ke nangkepleng hupji kaphere meme abangke kai patta kave atum equally si non ke hala, parok ahom ta, tame non ateng pulo tangte lake patta pi-etpo mati. Pute non tribal ladak Sixth Schedule puke kopilo ke. Aron ke council do masi chinilo, advisor ta hadak masi dolo. Nelitum ke lapu charlidun chot porhi chot. Hetame hatum ke aron porhi no porhi dak kethektang atum saidelo mati council along ke. Laso ava a-system abangke non ke nelitum pu abangke lake officer atum along tin tame ilitum Karbi Anglong along ke je circle phli dolo. Diphu circle lo, Diphu revenue circle lo, Sulonian revenue circle lo, Phuloni revenue circle lo, Dongka revenue circle lo. Pute lake circle officer atum hadak kechoklem atum, asakuri keklem atum, mondol SK atum si arong arong agaonbura along humri si gaonbura atum pen alangtum chethang chedak nangrong nangrat binong lo ma? Alanglitum survey pemesi patta kepi ta avilu pinangji mati. Nonke V form ron aretpo, patta issue aretpo, kodak lone apatta longlok ta adim aklong chechini ni. Non alangtum kedamtang 5,61,000 apatta keron, ajahak atum apatta otlok cholo. Revenue hadak, revenue circle dampo, netum ke patta dolo pute. Laso apatta ke record along ave. Lapusonsi alangtum non kerontang, nelitum along mata, neli methang mata nangle, neli methang mata longdun. Adak number ta ave, thang ta ave, a-plot number ta chemelai le, hadak thang record ave, hadak revenue circle along ke. Lake lason ke heno pu apa. Koson along ke, lapulo tangte just mane monit atum along kacheklang-i. Netum a-government pen klem lo jo, rat aphan ron lo jo. Nelitum akar-i labang kali. Klem lo. Klem peme nangpo. Rat atum ale nangchelong nangpo. Nelitum akemang ke ladak ketok abang ke, lasonsi ketokjir abang ke. Jongsi Karbi Anglong a-situation non longle phelang pen loksi bang pen kachedan kachebohong ereng kesodunlo non ke. Apotsi nelitum akemang abang ke je patta pi-etlo tangte me itum Karbi atumsi, tribal atumsi methang longri amalik po, ahemphu po, pu ajoine akemang abangsi je methang Karbi atum aphan atok ano kedo. Lapen border kedo Karbi atum aphan ke pivek nangpo abangsi akemang mati. Non la council pen akejoi pen rat aphan patta pipo pu ma hala poisa tangka kedo ha Bihar pen kevang, Bengal pen kevang, Rajasthan pen kevang a-Marwari atum aphan, Bihar pen kevang a-Bengali a-Marwari a-Bihari atum aphan le patta pi pachetang nangji, equal atum aphan te pi nangji pule netum kemang kali. Pen hatum ta chini nangji, council atum ta. Non abang ketheklong abang ke je party atum isi election apor nangle-ong, kopine rat asai pen alangtum ale en-i-ong, en tame. Ako non tame methang Karbi det aphan klemlote rat atum ke chitodun pagi mati. Rem-i-e lang ke. Pen ako laso patta jongsi aphrang ta netum lasonsi pulo, a-benefit an ta netum pilo. Jongsi lakh isi hini apatta jongsi Karbi arat atum aphan ta pi patta te achiklo jon vang a-revenue ta council nanglepo pusi nelitum ke dak ta tokjir dolo ke. Lasi atum aphan ta jati kuri nangtum tiplak nangji pu ke netum pupe. Ta aron nangtum chelang-oi. Kethek atum, aron ke-ot atum. Aron ave pute aron ave ahormu keklem rino, illegal lo mati. Laso abangsi kejongdam lasi pini Karbi Anglong along jasemet nelitum akemang dam ketheklong, ilitum akevir, ilitum ajakong kebo abang ke longle phelang nombor isi lo, nombor hini. Bang akhei aphan, keche ase, keche kebe atum, nohok pen kevang atum aphan, mo pen kobom Rajasthan pen kevang, Bihar pen kevang atum, Bengal pen kevang atum, ilitum ha Assam pen tame le, jitu ilitum Assam land regulation labangso a-act along setame halaso people lo, itum tribal aphan, tribal belt and blocks nangbipi ta, je haladak pen influx kevang dopik. Amatsi halaso ajoine protect aphansi protected area ilitum aphan nangkebipilo. Laso ateng abangsi council atum che-odun thip nangpo mati. Kopi pulo non abangke latum revenue nangji, council tangka vang nangji pu akelang pen amatsi non ke longle phelang anatsi latumji karbar keklem-i asonsi man rong. Ke council atum asi thurplut longle karbar keklem pote, ilitum Karbi Anglong ke ko-an ajir keding, ko-anlo ilitum rat atum kacheprotect dunpo, ko-anlo kasorsar dunpo, ko-anlo latum aphan kapinrem dunpo, ko-anlo latum aphan ilitum isi angtong kechipi dunpo. Athe jakong horang bidi sore kethek kere latum alongsi do-e. Lasi itum Karbi Anglong arat atum, ban itum ong-e thekthe tame itum katsam phangsong pen ke council, methang council along a-secretary atum aphan, methang Karbi Anglong along a-politician, thekser thekser atum, lapen non kacharibom a-government aphan ning kechethedunlo mati. Netum Karbi akhei ta leader do. Netum Karbi akhei ta kethek kere do. Netum Karbi akhei ta ACS, IFS officer do pusi netum proud dunlo. Netum chepindak dunlo. Netum jakong chipi dunlo. Tame pini arni netum ketheklong abangke keklem aling ta rat aphan ajakong kepabok. Keklem aling ta methang Karbi Anglong a-district kechepakon. Methang longle bang aphan ke hodai. Kosonsi ilitum ning theklong pen ke, kechikipo mati ata, council atum aphan. Lasi nelitum abang ke number isi abang ke de longle phelang rat aphan ron peme nangji. Lapen party pelutledet nai. Rong agaonbura dolo mati. Ke-survey aphan. Arong asor kalima kalang gaonbura aphan alangtum initiative en nangpo council pen. Lapen haladak ke, ke-survey aphan ke lake revenue officer atum dolo, haladak SK Mondol atum do, pi akam lo te latum aphan bainong kipi. Kopi akam lo atum sakuri adormaha chochot ke. Longle chojor chochot me pema. Patta kali kalang ke issue, illegal patta ke issue binong ake-ong ke Mondol SK atum helo. Karbi Anglong alongle aphelang non pagundugur ke. Chinine council atum ta. Lasi la number isi lapen number hini abang ke Karbi Anglong trading license, money lender abang ke lang peme nai. Keche kebe aso atum jakong nangkechelong abang ke beha bepar. Beha bepar pen vangpo, latum chivanbom, chivanbom, ladak ningkan isi nangdopo, kopine, ning oi meme ason nangchojor pupo. Latum chiklo jonpho jontrok nangdo ningkan si pite latum dak longle nampo. Athe itum a-council masi ladak ke non a-protected mane a-protection masi ave ti. Ilitum rat atum abang ke chisong dun thuthik. Ta abe kedun ke halatum along kethek kere. Aron atang kethek atum abangsi ha bang anat abe kedun. Bang aphansi rai thuthik lapu. Lasi non money lender along nelitum isi akelong do. Neli rat aphan pachini kangtung abang ke. Ladak, lason athaksi, nelitum prapjin pen, ba memorandum kepitang do council je, taxation a-secretary aphan, latum chingvai nai, nelitum haladak taxation aphan kepi abang ke, je Karbi Anglong sitame, inner line permit latum issue nangji, chingvai nangji, isi meeting along kechiraiji aphan je taxation department atum prapjin pen chingvai nangji pu, pini anta me latum chi-ot-e. Lapen Karbi Anglong along kebe keche atum beha bepar keklem, peklem nang. Sitame valid documents pensi latum peklem nangji. Kali le pute latum aphan daithip an council atum jakong chepherang nangji pu. Nelitum atum aphan kedabi tang do. Lasi non nelitum arideng laso nelitum jo pen chini abang ke dak thang a-license ta avelo. Thang permit ta avelo, council pen nelitum chini ateng le putangte. Nelitum labangso humriji laso amen pen pute money lender atum. Ha Afghanistan pen, Arab pen kevang atumsi dak poisa crore crore apoisa a-business nangkeklem. Aning hang aling lo.